কম আছে। দা। পাইছে? পাইছেনে? এইটো কি আকৌ? এই দুজন আছে না? ধৰি ধৰি আহ। অৱস্থা নাই। হৈছে? অ। হাত ধোৱা হ'ব। হাত ধুই লওক। পানী, নহয়, ইয়াতে দিয়ক, পানীও দিয়া, দিয়া হ'ব। Komal sir, sir, atheng pilo la de. পানী ঢালা চিন নাই নেকি, ছাৰ? পানী ক'ত? মই লৈ আহিম, ছাৰ। হৈছে। 19 79 সংখ্যক স্বাধীনতা দিৱসৰ লগত সংগতি ৰাখি আমি ডিফু প্ৰেছ ক্লাবৰ উদ্যোগত আজি ITIৰ চৌহদত আমি বৃক্ষৰোপণ কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আৰু বৃক্ষৰোপণ কাৰ্যসূচীটো কিয় গ্ৰহণ কৰিব লাগে, কিয় প্ৰয়োজনীয়তা আছে, এইটো সন্দৰ্ভত যদি ক'বলৈ যাওঁ, তেতিয়াহ'লে গ্ল'বেল ৱাৰ্মিং অৰ্থাৎ গোলকীয় উষ্ণতা আৰু ক্লাইমেট চেঞ্জ, বতৰ পৰিৱৰ্তনৰ কাৰণ হ'ল আমি গছ নোৰোৱা কাৰণে। সেইকাৰণে আমি প্ৰত্যেকেই বৃক্ষৰোপণ কৰা উচিত। আৰু বৃক্ষৰোপণ কৰিলে কি কি উপকাৰিতা হয়, সেইটো ক'বলৈ গ'লে এটা হ'ল গছে আমাক ছাঁ দিয়ে, গছে লেণ্ডশ্লাইড অৰ্থাৎ ভূমিস্খলন বা গৰাখহনীয়া তেওঁলোকে ৰোধ কৰে। আৰু গছ ৰুলে আমি গছৰ ছাঁত থাকিব পাৰোঁ। তাৰপাছত গছ ৰুলে বনৰীয়া জীৱ জন্তু তেওঁলোকে ছাঁত ল'ব পাৰিব আৰু খাদ্য তাৰ পৰা তেওঁলোকে সংগ্ৰহ কৰিব পাৰিব। ইয়াৰ উপৰি গছ ৰুলে, গছ বেছি হ'লে আমি গছৰ পৰা অক্সিজেন লাভ কৰোঁ। আৰু গছে কাৰ্বন ডাই অক্সাইড তেওঁলোকে এবজৰ্ব কৰে। আৰু গছ ৰুলে আমি জীৱ জন্তু সিহঁতে খাদ্যটো পাবই। তাৰোপৰি ধৰক কোনোবা মানুহ বহুত টেনশ্যনত আছে, তেওঁ যদি প্ৰাকৃতিক সৌন্দৰ্যৰ ওচৰত যায়, তেতিয়াহ'লে তেওঁৰ চিন্তাটো বহুত দূৰ হৈ যায়। গতিকে বহুতো উপকাৰিতা আছে। গতিকে মই সকলোকে অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে সকলোৱে বৃক্ষৰোপণ কৰক আৰু আমাৰ এই ধুনীয়া পৃথিৱীখন সুন্দৰ কৰি তোলক। 79 angdeng Independence Day pen pachetong ponsi nelitum Diphu Press Club ahin pen dak ITI campus along pini thengpi aklim ke-e pon laso asai deng pon iklo. Laso asai kedeng pon akenangsot alam jongsi ilitum chethan pon pulo tangte lake lapu helo. Je thengpi arong e pulo tangte itum abin ta longji. Ako adun abangke thengpi arong jongsi langroi arai kadokave lahai along jongsi e pulo tangte landslide mate longle kangrai lahai pen ta rai unji, raikom unji. Lapen ili jongsi kopine tension do pulo tangte hu natural beauty along thengpi arong do lahai along dam pulo tangte tension ta komchetji. Jo lahai alam ta dopik. Lapen thengpi arong ke-e ajoine mara ta pi atum, lahai atum ta kecho ahormu longpo, Lapen kesang adim ta dopo. Lapen thengpi arum ke ilitum monit atum ta kesang adim ta dopo. Lapen thengpi arong-e pulo tangte, do pulo tangte, ilitum thengpi arong along pen oxygen longji. Lapen thengpi atum abangke carbon dioxide si latum abangke ingsip thupo. Jo lason akemesen, akenangsot dopik. Lasi non global warming ahut lapen climate change ahut abangke la thengpi arong ke-e abangke kenangsotlo. Lasi ilitum kadokave aphanta neli choningri ingtung, je ilitum kadokave ta thengpi arong ihur nangji. Si la-an pen. Sir, tangte la isi thengpi thengphang ke jasemet pet ke varmon aphan mate